Sakutan. Antis di más, N krê pa bu sabe ma antis ki N ntende ma bo é ka éra algen sértu pa mi, dura txeu i ka foi fásil. Ami éra un minina sinplis, injénua i N akridita na tudu kusa ki bu ta flaba mi, ma bu ta ama-m. Ma mi ki é bu mudjer. N akredita pamodi bu ingana-m dretu. N ta sunhaba nha vida ku bo djuntu i misturadu pa senpri. Korda di bu ladu tudu dia ki Deus poi na krus. Munti tenpu nhas amigus ta da-m konsedju ma bu ka éra algen pa mi. Mas mi N staba segu di paixon ki N ka sa xergaba nen un palmu frenti nha rostu. Tenpu ba ta pasa, N kumesa abri odju. Oji dja N odja ma ka dexa-bu pa tras ma é inposível. Oji dipôs di abri odju pa vida tudu sa ta parse más fásil. Nton N ta rabida N ta fla, pamodi ki N ka dexaba bo más antis? Pamodi ki éra ton konplikadu dexaba bo di ladu? Tevi dias ki bu ta faze-m asnera ki N ta txora lágua ku ranhu. N ka ta kume, N ta magrisi so magrisi sima ki bu fase-m kusa ka dretu. Éra un medu di perdeba bo ki bu ta fazeba mi kel ki bu kre N ta poi mal dos dia dipos N ta kai sima patu na bu konbersu. Mas oji dja N toma nha disizon sen opinion di ningen ma dja sta na óra di N para pa N pensa na mi. N ta lenbra txeu bês ki bu ta flaba mi ma si N dexa-u ma N ta rapende pamodi N ka ta atxa algen ki ta ama-m más ki bo. Mas bu sa ta pensaba sô na bo. Bu krê pa N fikaba la na bu pé pa N daba bo algu ki nen pa mi N ka tinha, ki éra amor. Oji é un dia spesial pa mi, dia ki N toma korajen pa N fla-u ma N ka krê más i ma des bês ka ten volta tras. Si N ka da nha kabésa amor, ningen ka ta da-l. N sa xinti livri sima un pasarinhu ki tradu déntu di gaióla. Pode parse stranhu, mas N krê fla-u obrigadu. Pamodi bo ki N prende ama nha kabésa, ki N odja ma N merese nha amor i nha valor. N ta spera ma mudjeris ki sta na kel grupu ki bu forma la, grupus di sirkulu ma un dia es ta ben na es, ma es ta odja ma es a ta vive un vida na mintira, ma es sta iludidu ku bus palavras. Mi N kreba bo pa mi mas N ka ta nega, so ki N odja ma bo é k'era omi sufisienti pa mi. Bo é un ómi di munti róstu. Enfin, dja txiga kel dia. É modi pesoal, kuse ki nhos atxa des dizabafu? Axu ki ka ten nada a fla ne? Es dizabafu li dja fla tudu. Mas un testu ki nu nkontra na internet i ki nu atxal interesanti ben partilha ku nhos. Es mudjer dja diskubri si valor i si amor propiu. Ka simé, pamodi sa ta amaba un pesoa ki kel pesoa alen del tanbe sa ta involveba ku otus pesoa. Nton. Axu ki e sa ta daba más du ki resebe, nton e korda. I bo, nes kazu li, bu ta tomaba mesmu atitudi ki es mudjer? Dexa na kumentáriu ka. Partilha es vídiu si bu atxa-l interesanti. Konvida más algen pa ben konxe es kanal. Obrigadu bo ki sa ta gosta di es kuadru Dizabafu, ka simé? I dja bu sabe, dexa bu gostu, inskreve na kanal si inda bu ka inskritu, asin pa bu diskubri otus stória ki nu ta ben ta revela nes kuadru, ta bon? Nu ta fika pa li, one love.